Hello everyone. ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នា Today I'll show you how to prepare and cook dry mushrooms. ថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញរបៀបរៀបចំហើយចម្អិនសាច់ស្ងួតឲ្យបងប្អូនមើល Prepare the dry mushrooms. រៀបចំសាច់ស្ងួត A half pound of dry mushrooms or 45 pieces in medium size. សាច់ក្រៀមកន្លះផោនឬ45គ្រាប់ Fill the bowl with cold water. ក្នុងក្រធុនដាក់ទឹកត្រជាក់ Add a half teaspoon of salt. Then give a good stir before leaving them to soak in water. ដាក់អំបិលកន្លះស្លាបកាហ្វេកូរឲ្យល្អមុនទុកវាចោលត្រាំក្នុងទឹក Let them soak overnight on the table. ទុកវាត្រាំមួយយប់នៅលើតុ Notice the mushrooms are softer and much bigger than yesterday. បងប្អូនសង្កេតមើលផ្សិតនឹងទន់ហើយរីកធំជាងម្សិលមិញ Begin cutting off the stems. ចាប់ដើមកាត់គល់ចេញ They are tough to eat, so remove them. វាពិបាកញ៉ាំបានយើងកាត់វាចេញ Throw all the stems out. ចោលគល់ទាំងអស់ Rinse the mushrooms 3 times in cold water to get the grit out. លាងផ្សិតក្នុងទឹកត្រជាក់3ដងដើម្បីយកដីចេញ Usually, high quality mushrooms don't have much grit. ធម្មតាផ្សិតដែលមានគុណភាពល្អអត់សូវមានដីទេ Squeeze out the water during the final wash. ច្របាច់ទឹកចេញពេលលាងចុងក្រោយ Let them drain on a colander. ទុកឲ្យស្រក់ទឹកលើកញ្ច្រែង Prepare the other ingredients. រៀបចំគ្រឿងក្រៅផ្សេង 1 ginger. ខ្ញីមួយដុំ Slice, then cut into small pieces. ហាន់វាស្ដើងៗហើយកាត់ទូចៗ 1 garlic head. ខ្ទឹមមួយដុំ Mince into small pieces. ហាន់វាទូចៗ 2 green onions. លឹកខ្ទឹម2ដើម Cut into thin slices. កាត់វាស្ដើងៗ Combine all the ingredients. សំគ្រឿងទាំងអស់ When the pan heats up, pour 4 tablespoons of oil. ពេលខ្ទះនឹងក្តៅចាក់ខ្លាញ់4ស្លាបព្រាបាយ When the oil warms up, add ginger and stir for 1 minute until fragrant. ពេលខ្លាញ់នឹងងុំចាក់ខ្ញីចូលកូរវា1នាទីដើម្បីឲ្យក្លិនចេញមក Now add garlic. ឥឡូវដាក់ខ្ទឹមសចូល Stir fry the garlic and ginger in low heat to avoid burning them. លីងខ្ញីនិងខ្ទឹមក្នុងកម្ដៅទាបដើម្បីកុំឲ្យខ្លោច As soon as you could smell the garlic and see that it's color changing to golden, add in the mushrooms. បន្ទាប់ពីបងប្អូនធំក្លិនខ្ទឹមសហើយឃើញប្រែពណ៌ដាក់ផ្សិតចូល Quickly stir the ginger and garlic into the mushrooms before they dry up. កូរខ្ញីនិងខ្ទឹមចូលផ្សិតឲ្យលឿនមុននឹងវាស្ងួត Add seasonings. បន្ថែមគ្រឿង 1/4 teaspoon of salt. អំបិលយកតិចទេអត់ដល់កន្លះស្លាបកាហ្វេទេបងប្អូន 1 teaspoon of sugar. ស្ករស1ស្លាបព្រាកាហ្វេ
1 tablespoon of chicken soup base with no MSG. ស៊ុបមាន់មួយស្លាបព្រាបាយអត់មានប៊ីចេងទេ 2 tablespoons of oyster sauce. ទឹកអូអ៊ីវ2ស្លាបព្រាបាយ 1 tablespoon of fish sauce. ទឹកត្រី1ស្លាបព្រាបាយ Add salt. ដាក់អំបិល Add sugar. ដាក់ស្ករស Add chicken soup base. ដាក់ស៊ុបមាន់ Add oyster sauce. ដាក់ទឹកអូអ៊ីវ Continue to stir until all the ingredients are mixed. កូរបន្តដើម្បីឲ្យគ្រឿងក្រៅលាយចូលគ្នា Add fish sauce and stir well. ដាក់ទឹកត្រីកូរឲ្យសព្វ 3 cups of water. ទឹក3កែវ Pour the first cup of water, then turn up the heat to medium high. ចាក់ទឹកកែវទី1បើកភ្លើងកម្ដៅមធ្យមទៅកម្ដៅខ្ពស់ Keep on stirring the mushrooms until the water level shrinks to halfway down. កូរផ្សិតនឹងដល់ទឹករីងពាក់កណ្ដាលចុះក្រោម The mushrooms are now flavored, so the next step is to make it tender. Let's add the last 2 cups of water. ឥឡូវផ្សិតនឹងមានរសជាតិហើយបន្តមកទៀតយើងធ្វើឲ្យវាផុយឥឡូវយើងបន្ថែមទឹក2កែវចុងក្រោយ Stir again. កូរទៀត Cover the pot with the lid to bring the water to a boil. បិទគ្របឲ្យជិតដើម្បីធ្វើទឹកឲ្យពុះ After it boils, reduce the heat to low. Stir again, then let it simmer for 75 minutes with the lid on. បន្ទាប់ពីទឹកពុះបន្ថយកម្ដៅទៅទៀតកូរទៀតហើយទុកចម្អិន75នាទីបិទគ្របឲ្យជិត The time take to make it tender may vary depending on the size and quality of mushroom, so adjust accordingly. ពេលវេលាធ្វើឲ្យសិតផុយស៊ីសងសិតធំល្អប៉ុណ្ណាបងប្អូនអាចតឡើងនាទីឬចុះតាមនឹង Stir again every 10 minutes so the mushrooms can cook evenly on all sides. កូរម្ដងទៀតរៀងរាល់10នាទីដើម្បីឲ្យផ្សិតចម្អិនល្អសងខាង After stir, put the lid on. បន្ទាប់ពីកូរបិទគ្រប Stir again every 10 minutes, then put the lid on. កូរម្ដងទៀតរៀងរាល់10នាទីហើយបិទគ្រប When it's almost ready, do a bite test to see if the mushroom is tender enough to eat. ពេលវាជិតហើយយកផ្សិតខាំមើលតើវាទន់ល្មមញ៉ាំ Add green onions and save some for garnish. ដាក់លឹកខ្ទឹមចូលហើយទុកខ្លះដាក់ពីលើ 1 tablespoon of sesame oil. ខ្លាញ់ល្ង1ស្លាបព្រាបាយ Stir in the sesame oil before turning off the heat. កូរខ្លាញ់ល្ងចូលមុននឹងបិទភ្លើង After simmering, there should be some water left in the pan. បន្ទាប់ពីចម្អិនហើយត្រូវសល់ទឹកខ្លះក្នុងឆ្នាំង Delicious meaty mushrooms are now ready. When you are hungry, you can make it. Thank you so much for dropping by. See you in the next episode.
សិតឆ្ងាញ់ជ្រប់រួចរាល់អស់ហើយបងប្អូនបើបងប្អូនឃ្លានអាចធ្វើញ៉ាំបានអរគុណជាច្រើនដែលមកទស្សនាជួបគ្នានៅភាគបន្តទៀត